Dan saya pernah tanyakan langsung gurutta almarhum mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pinrang, gurutta Doktor Haji Salam Latarabi, Lc., M.A. Wettunna saya rekomendasi di Belawa, Pak, ceramah, berapakah jaraknya iyaro punnangnge antara khutbah pertama dengan khutbah kedua? Aga nasa gurutta, itu sepanjang surah Al-Ikhlas. Jadi misalkan iyaro idi adik-adik kami para muballig, akko tudaki aja tajjujukeng bawang aleta nappa tokkong. Palaba innangnge jamaah marillau doang, sarekkuammengngi kasi engka parillau doanna, na diijabah doanya pada hari Jumat. Yang kedua, ibu-ibu, kalau mau doakan anak kita, Ibu, 1 jam sebelum terbenam matahari. Iya. Iya, ko tette 5 ni arawengnge, Ibu, doakan anak kita di situ. Dan ternyata itu waktu-waktu yang mustajab. Ustaz, bagaimana doanya? Mabbismillah bawanni, massalawa. Tennapodo kasi anakku e, na yaddi naccinrolai ampe-ampena Nabi.